Крымско-татарский театр «Алтын Бешик» продолжает свои гастроли по Крыму. И сегодня они в Судаке. Здесь «Алтын Бешик» представляет одну из самых любимых и патриотичных программ «Yaşa Vatan, Yaşa Millet». Обновленная программа «Yaşa Vatan, Yaşa Millet» – премьера театра «Алтын Бешик». Недавно ее представили в Бахчисарае. Bugün biz Sudaq şeerinde, çünki çoqtan endi bu şeerden biz mektüpler ala edik, adamlar soray ediler, ne vaqıt keleceksiz, biz sizlerni pek bekleyik. Ve bugün biz mındamız, sizler içün yırlacamız, oynacamız, can yürekten Altın beşik teatrı bugün sizler içün öz yañı kontsert programmanı köstere. Bu programmanıñ bütün eserleri, elbette, mevzusı vatanperverlik. Programmanıñ adı, Yaşa Vatan, yaşa millet. Ve onıñ içinde halqımıznıñ sevimli yırları, efsaneviy oyunları ve, elbette, yañı eserler. Жители Судака собираются на концерт с приподнятым настроением, хотя и сетуют, что в зале остались пустые места. Видимо, многим помешали прийти на концерт сезонные особенности, ведь Судак – курортный город. Halq cemaatımız az, çoq yaraq kelgen olsalar, bizim köyümizde ilân yazdıq, Viber degen nege, sotsialnıy setlerge, kelsinler, kontsert olsun. Ayda yılda bir kere ola. O qadarlıq, o qadar kilometr yerden ğarip artistlerimiz, ebet olarnıñ da qorantaları bar, işleri bar. Bizim göñlümizni kötermege keleler mında, bizlerni ruhlandırmağa. Kerek tigarançı qol tutmağa olarğa ebet. Begengen yırcılarımız bar, olarnı diñlemege, oyuncılarnı seyir etmege keldik. Şimdi bizde mında yaz, iş, nu, sezon vaqtı, biraz qıyın o açıdan, o baqımdan. Nu, ebet, çare olğanda kelmeye tırışamız, ebet. Концерт гости слушали и смотрели, не отрываясь, плакали, когда звучали трагические народные песни и пускались в пляс, слыша зажигательные композиции. Вместе с народными песнями зрителям представили и оригинальные номера в исполнении признанных звезд Дилявера Сеттарова, Сейтаблы Меметова и Эмине Джевдетовой. Зрителей порадовали и танцевальные постановки в исполнении Айше и Майри Аблаевых и стихи крымско-татарских классиков устами Фатмы Асановой. Концерт в Судаке прошел на одном дыхании. В финале зрители аплодировали артистам стоя. Kontsertiñizni pek begendik. Çoq sağ oluñız. Çoq-çoq keliñiz. Мне очень все понравилось, понравилось. Мы очень благодарны тому, что вы приехали к нам и показали это, потому что много кто пришел, и все довольны, все рады этому. Kontsertimiz begendik, biz bu kontsertler er vaqıt keleyik, köreyik, begeneyik. Maşalla bizim artistlerimize güzel yırlaylar, netiler, yüreklerimiz ağlattılar, sızlattılar. Vetanımız içün o qadar sözler, güzel sözler söylendi. Театр «Алтын Бешик» планирует представить концертную программу «Yaşa Vatan, Yaşa Millet» по всему Крыму. И совсем скоро «Алтын Бешик» будет принимать гостей и в своем собственном зале в крымской столице.